Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 25 tarík Februari 2026, ónorari Rohingya MCM ottú foila cúrut. Bicí ahám hotá, ruzar thaim. Duniyar uzu kiyal nodi, Allar Rosulore bicí dhakon. Allare bicí dhakon, ebadotore bicí goron, bicí salak maincór ham. Manúic uba bicí salak, zibáye Allare razi gorí faitté. Manúic uba bicí bekuf, zibár loi Allah naraz. Te duniyar salak edde akérotor salak héddur bec kom de. Duniyar salak zibá asé íba thiañ foicá duniyai loiyóre zoluwar. Akérotor salak zibá asé íba fáça cuça sodor bodor loiyóre Allar loi laikká. Yián sobse best. Bekkúnottú kiyal goron sa, Allare razi goríyore, kengoriyore, kiya moot bicí dhake. Dusra hotá, aziya Min Aung Hlaing razat tíaibo en hoódde, yián uggúa hotá. Foila hoiyé dé buddí zadde din, hóde, aññí decóittar gulame bout bála, baccái goittó mon nái. Mani, kakori wenji mazé, militari mazé así dé bout bála así, decóittar gulami gorír. Yá hóde, buddí zabe cót hoói giyé dé, hóde aññí baccái hoñtto gorír. Yá, kobi kobi báfer goríyum. Óite fare bútore ham beggín nal. Kiyá íte 2011 lóta 2026 fán. Korib 11 bosór militari hamor mazé, boumu hamor mazé fori roiyé dé, Min Aung Hlaing kakori wenji ugathar mazé. Tóile decóittaye ítare saár né, íte uikká góli faribó né, duniyaiye taré hoddúr siber sarí mikká beggúnoré báfi, tará sit hodum faiyé militariye, ín beggún kula hela loiyóre te báfi saár. Tar komithiyó báfer. Fóñti baáror duniyai ekkán asé. International field ottí tar uore warin thuk goijjá. Aró bicí saf ókkol aibar asé. Toh átottú zodi militari ham zagói, yían óusi faribó né? Yían óusa zaibó né? Kiyá, edin eggúa fála Massá Macá aní hoódde militari giya, auzubillahi minash shaitanir rajim. Filipinottine hunti uggúa dóri dilo de pelinottú. Baáre giyé de eçé, kintu aiyóre aite aite tuilam. Ekkuare duniyair kuçot mazé loi zai foóñsai diyé, endilla uggúa manúic. Te yó militarir mazé honnúa aní dibo de yían, ítara konfam goijjé. Duizonoré dahár haré aní de hoó zane hoór, naki ei duizonor baáre manúic asé de ínoré aní de, haré aní de yían hoói no fare, dahár sistem. Te hoódde óile íte óre zaiyóre razagirit góli farenné. Ar diyan ham ezzonolla nái. Te ín bekkúnoré duniyai saf pressure, ín bekkúnoré sóoli faribo de héng goríyoré sistemor uore. Militari to nizor manúic thok, baáre prenseng gorá foredde yíano nize goríyum boi, siti anoto. Kiyá uggúa manúic bút dile bút duniyaiye no gosók goi. Bút dile rosmi, aññí bút goijjí, duniyai hodún no goillé ki óibo, Cinaiye kobul gorér, oinno oinno bout dece kobul gorér aró. Te en hoilé bút zettót goijjé, tóile te rosmi óigiyoi. Waring asé deri, waringor zagat waring táibo, te rosmi óigiyoi. Insáf kayem óibo decót abbar. Ítarar dóil zendilla goré, endilla óibo deri. Toh héçe, yó insáfor gúrat te táibo. Endilla ari. Bar surot, Rohingya koumor cánti, 10 físot uddá dahán za. Allaye rahámot goillé bondaye kissú gorí no fare, behétor Allah gorí fare dé. Bonda kissú gorí no fare. Tóile 10 físot foijjonto dahá no za. Moge maille guzori, báiyain uggúa dúa cóhid óile guzori, ar noóile miçá mikká mikká óiyoré, miyonda yá mikká óiyoré, de asé ki nam hoó? Bosór, guñça bosóra bosóri diddi. Ke hoódde? Guñça bosóra bosóri diddi. Ekkán zubanottú endilla aái zagói. Aijjó kessú gorí no fari. Kiyá, tuñí ziín zeddúr boói faror, zeddúr goró, zeddúr dór híin, 10 maincór birir fuicá uddúa noó. Dór, dór, zetó dór, etó alhamdulillah, iín Allattú faiba de. Lekin tuáñttú untí aái zargói. Há, 4-5 bosór óiye goi, bas, no farir, no farir, nái ar, no farir. Te etolla e sombotti ageyó no accíl, foreyó no táibo. Tuáñr gín tuáñlla, tuáñr átot, héçe salak manúic uba. Ó manúic bicí salak, sombottire kontrol gorí rai faijjé de manúic uba bicí salak de. Sombotti kontrol goijjé. Mesal tor uore juan hále fucá aibar fúañti, juani aibar fúañti fúañti fucá yó aái zagói. Fucá zettót aiyé maincótti, fucá iín endilla zendilla aiyé endilla hósso ói zagói. Manúic uba bicí salak, sódeka goríyoré, Allar rastat diyoré, héçe zoma raikké. Manúic uba bicí salak, sombottire nize háiyoré fúraiyé. Findíyoré fúraiyé. Nize estemal goríyoré fúraiyé. Uba bicí salak, ziba Allar rastar mazé zoma aijjé, Allar benkot mazé zoma aijjé sombottire. Toh añára buzí de manúic uba bicí salak, 11 tala gór baindé, 13 wan duan, 11 tala gór baindé. Toi dine háito dode becittí ekkán gussó, aró tattí mosibot tekái no fare de. Ekkán foijjonto tekái no fare. Iín óileó basá, uín óileó basá, eisa mas hái no fare, burus hái no fare, kura gussá hái no fare, folana hái no fare, dasana hái no fare, mosra hái no fare. Duan asé 11 wan, gór 12 tala. Tinnán asé gór. Waris asé, sairgán fañssán gari asé, sairgán fañssán. Hóros uore farot, mogor dil bicí tonkis, hái no fari, erum morot de dile. Foila hái faijjil de ottór mazé sef gille, ya háito mone hoó de ottót gaye bordac no gorer. Ar dilo etó no, Allar rastar mazé kissú eriyóre yíantu sombotti héçe kissú eri, añí Allar héçe gilé goi añí intu kissú estemal gorí farim, Allah more dibo héçe suab beci gorí faim. Endilla no. Etolla beci salak ó, beci salak ó, ebadot goró. Aró beci salak ó, nizor sombottire Allar héçe zoma goró. Aró beci salak ó, nizor juanire Allar rastar mazé hóssa goró. Toh, iín salak óiyo de. Allah beggúnore toufik douk. Bahár surot Moge marile añára hañdi hañdi duñri, Moge no marile duniyar uzu sai táki. Toh, yián óilde añárar boro kismot. Forai zagói añárattu. Lati mariyóre bad dua dile hoódde, ite hoto gom manúic, lati uggúa maijjé diri bad di diyé dua gorí. Yián añárattu búrur gorí forai zagói. Tóile bekkúnottú kucíc gorá foribó. Diyó de híinoré kúñça no di, lagatar mehénnot goríbolla buli. Noóile kiyá duniyai añárar fiçottú fori táikke de no. Duniyai mani, duniyai yián, bout zon bout dhoilla buzíbo, duniyai mani duniyair manúic. Duniyair manúic, ar zonor fiçottú ar zon, ar zonor fiçottú ar zon, ar zonor fiçottú ar zon, añárar fiçottú fori no táke. Añárar fiçottú fori táikke de, añárar fundor gurar mazé sirif Mog. Sirif Mog. Te etolla Amerika Iranor fiçe fori táikke, Arobor fiçe fori táikke, Rasia Yukreinor fiçe fori táikke, Amerikar fiçe fori táikke, Sina duniyar fiçe fori táikke. Añárar fiçottú bena bana Mog fori táikke de. Te añára Mogor loi keéngorí friends engorí, men hoódde cisi andor añárattú beci kucíc gorón sa. Mogor foçor foçor foór ói zagói, ar kissú maincé duniyair. Añára untú ailé, un goijjúm. Amerikaye loi dibou. ICJ kuthót faisala goríle mottor dec ói zaiboi añáralla. Ar bodor no óibo. Faisala gorí ICC ttú dec faite tuñí mori, tuáñr fua mori, tuáñr nati mori, tuáñr luti uddá moribou. Gura januare fadile feñt gorí uçé de, áñtiye fadile fóc gorí uçé. Kiyá áñti de étalla, áñtire fadotte zodi feñt gorí uçé abas tuwódde óile honódin ói no faribó. Hotá buzón né? Te yíanoré kucíc goró, Allah bekkúnore buzibálla toufik douk. Allahumma amin. Baki ruza ar hodin asé? Din macór dóil. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bosór mac ói giyói, mac din ói giyói, din gónda ói giyói. Cúru cúru zargói de, aiccé de ót no fai, zargói de ót no faiba, tuñí ruza ibá. Ebadot gorí no tuáñriba, goijjó no goró de hoi no fariba. Éilla sossorai fura zaibo goi. Tuñí firi no tuáñriba ekká to ekká. Kiyá? Tuáñre duniyaiye fitto no dé. Ekkultú sailé fuazzíyan, ekkultú sailé fuazzíyan. Keén? Ficóttu sailé maa baf, ke maa baf ficóttu táa de. Fua furi zailé dóribo de. Ene muúntu sailé duniyai ebadotolla cómo nai. Allah bekkúnore kobul gorouk, ebadot goríbolla ahsan gorí douk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.